Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan muiq-eu arnan tiqnan pyeuf-awr nae, aqyawf nan aqyawf Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar ni gharduq hawr nae tsawrhaqzaq yawdaef daef ni gharduq Miqyaer-euq guiqlanq za mawf-eu mae. Teubaqda nae iqnan garkawv kawv ma aqduimaf-anr maeq-awr nae bi narhaq mawf garkawv nar-aq, guiqlanq byankhar-eu daefzir laer-eu aernaeq mawf mir-a de. Guiqlanq byankhar-eu daefzir, guiqlanq laer aer-eu jeq-aq yawqghaq navluf za mawf-euq mae. Maqza mawf-eu tiqghaq-iq maqjawr-a. Guiqlanq laer aer-eu jeq-aq, yawqghaq navluf nuikhanr shir-awr, yawqghaq navluf noeqtmq-awr nae, yawqnan navluf yawdaef daef-eu lafkhoer za mawf-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf guiqlanq laer aer-eu jeq-aq, yaeqbawq saerlu-aer kharngeur ngae, kharnoeq kharma ngae, za-awr zanya-eu laer maqngeur-a. Teumirnae iqnan guiqlanq byankhar daefzir nawr aqjox ghae nae-euq pyeufnya paq nga laer-euq aqduimaf-anr heu smr jeq maeqnaeq mawf mir-a. Heu smr jeq lafkhoer nae aqduimaf yagaq-awr nae mrcaw-ir nar, nawq-eu daefzir ha-aq, iqnan nae ardanq bae-awr nae, iqnan nae marmar dir Miqyaer-euq lafkhoer nawr siqduq ngeur nar, nawq-eu daefzir teu-aq guiqlanq byanlar-eu, guiqlanq byan-awr nae daefnya-eu Kalizaq pyeuflar taef-a laer jan ma. Iqnan nawq-eu guiqlanq byankhar daefzir aqjox-aer pyeufnya nya aernar, daqbar tif nawr hawr ngar yasiq nya-eu jeq-aq, guiqlanq bifnya-eu Miqyaer-anr yasiq nya-eu mae. Aqjox yasiq nya la aernar, Miqyaer-aq, nawq hawr ngaq-anr yawqnan navluf jawrshar dovni, yawqnan navluf jaqlof dawrlof ni, yawqnan navluf laqkhaq cae cae nuisar of of-aer tsaqler dzoerler nya-awr bidaef nya-eu Miqyaer mae laer yasiq nya-eu mae. Miqyaer-euq dawq lafkhoer taq-euq Erpersu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf-aq Kali-anr ghoe-awr, saflar paw taf-eu mq khoertav-euq guiqlanq yawdzanr yawqjeq navluf aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae laer, dawq heudawq-anr hawngae-euq aqyaer huiq-eu dawq jav nga-awr de. Mq khoertav-euq guiqlanq yawdzanr dawqtawvluf Miqyaer aqdui-anr bifnaeq nya-eu mae laer. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq nya-eu heu-aq, aqsurghaq-anr yaghoe nga aernar, Yeqsur Kali-anr yaghoe-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nae Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer laqkhaq caer-awr nae bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf guiqlanq biza nya-eu manqtawf dur pyeuf-eu nga. Miqyaer aqduimaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq bifnaeq nya-eu-aq, guiqlanq oeduq, guiqlanq byankhar duq pyeuf nga laer mawrlar nga. Teumirnae iqnan aqduimaf yawjeq majeq aerkeuv ngae, tiqgar paw heugar dan ir nar, heugar dan tiqjeqpaq yawf ngaef-aer bif-a jeq aernar, aqduimaf dawqdae gha ir ma. Aqduimaf heugar dan lafsawq bir-a jeq aernar, yagaq-eu mirnae ir le. Aqjeq mirnae aernar, lafsawq bifnaeq-a jeq laer-eu de. Aerkhawf tiqjeq maqbif-a laer aernar, aqduimaf maqir-a. Teugar durni iqnan-aq Miqyaer-aq guiqlanq bifnaeq nya-eu Miqyaer mae laer aqdui siqnya-eu ngeur nar, aqduimaf Miqyaer jawrgar ghoflar-awr nae, Miqyaer-or, ngar nawq-euq guiqlanq za mawf mir-a. Teumirnae yawqjeq navluf lafkhoer ngar Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma. Yawqjeq navluf lafkhoer ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laer. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq guiqlanq shar ngae arsaq saq-eu dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma laer mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer taq-euq lof-aer-euq dawqtawvluf nawr guiqlanq ardanq bae ngae arnavni sharmuiq khawf aqnyir, ghanrcae arnavni ngaeqmuiq tmrmuiq khawf aqnyir, nawr arnavni myavbir dovdov-aer shar khawf aqnyir, arsaq saq-eu dawq nawr Yeqsur tsawrmyanr maqghoe nar, nawq-euq khoertav guiqlanq maqkeuv le-a. Nawq nae aer-eu guiqlanq shar-eu dawq teu Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae aqduimaf เหตุผล maqngeur เงื่อนไข laer nga, tiqjeq jav nga. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq za mawf-eu nar, Miqyaer-aq guiqlanq bifnya-eu Miqyaer mae laer siqnya uqtaf, nawr Yeqsur Kali-aq guiqlanq-eu manqtawf dur pyeuf nga laer-eu. Teubaqda nae Miqyaer-euq dawq Jarlif heudeuq lafkhoer khawf aqduimaf aertaq-euq mae. Miqyaer-aq guiqlanq bifnya-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqdui-aq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf guiqlanq zanya khoer-aq, Yeqsur Kali-anr yaghoe-eu nga laer mawrlar-eu heu mae. Heu-aq naqba tif nawq-euq ngaq-euq daefzir guiqlanq byankhar-eu daefzir pyeufnya ni-euq nawr yasiq nya-eu jeq. Nyiq dawq tiqdawq nawr aqjox-aer yasiq nya-awr aqjox-aer aqjox yamr nga aernar, Miqyaer-euq guiqlanq zanya ni tiqjeq nav yamr-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq zanya ni nawr tiqjeq nav yamr-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 10 yawnyir 4 lafkhoer taq-euq, yawdoer doer-eu nymrgawq aqlaf, irsaq saq-eu jeq beuqdov-awr, maqnaq lerni mr-eu aqlaf, smrmuiq garma beuqdanr-eu mae laer. Heugar deuq yawnymr nymr aernar, iqnan nawr yawqnan navluf maqnaq ni mr, yawqnan navluf yawdoer maqdoer-aer nymrgawq maqgawq ni mr nar, tiqnan nawq-eu daefzir muiqlar dzaqlar, tiqnan nawq-eu daefzir smrmuiq muiqlar mae laer daefdzaq lar mae laer aermawf-eu mae. Aerkhawf nawr yawqnan navluf lafpyaeq pyaev-awr, tiqnan-iq yar maqmr tiqjeq gaqja maqja laer ghaqmanr maqmanr dzaq nar, nawr lafkhoer smrmuiq muiqlar garma maqdanr laer daefdzaq lar-eu tiqjeq maqjav laer. Teumirnae nawr daefzir muiqlar mawf-awr guiqlanq za mawf ngeur nar, nawr tiqjeq nav yamr nga. Teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq khawf nawq-eu daefzir lafkhoer smrmuiq muiqlar mawf-eu maqaer, jawrshar dovlar mawf-eu maqaer, nawr laqkhaq caerlar mawf-eu maqaer, nawr aqyawf nan yawqmaqkhanq lanrni daef mawf ngeur nar, Miqyaer-euq gharduq gar tiqjeq na yamr-eu jeq pyeuf nga. Nawq-anr geurni-euq aqgeujeq nawr uqduq tanqnymr ler ngae guiqlanq shar-eu dar nar khawf guiqlanq shar-awq. Pyur daq anaeq nar khawf pyur daq anaeq-awq. Nawr sheuqghae dar nar khawf sheuqghae-awq. Khoertav nawr tiqjeq nar Miqyaer gharduq aqgeujeq mr maqkaq, khoerdeuq dawqtawvluf lafkhoer Miqyaer nawq-anr ngaq-anr guiqlanq bifnaeq nya nga. Yawjeq majeq tiq hmq paraer keuv-eu ma. Iqnan nawr sharsuq jawr nae bo laer nawq khoertav dzaq-eu jeq maqkeuv le-a. Nawr tiqjeq nav dzaq mawf nya aernar, khoerdeuq yadzaq ni gharduq nawr yapov-eu mae, yamr-eu mae. Nawr tiqjeq nar ngar bae dzaq mawf nya nar, ngar bae javduq ya ir mae, nawr yazeur ir-a. Maqngeur nar nawr yaka-eu mae. Nawr khoerdeuq dzaq mawf ngeur nar, teumirnae-eu nawr sharsuq jawr nae tiqjeq guiqlanq maqza nya nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq gar yaqkhoer tiqjeq nav yamr mae. Nawr khawfni ngar khawfni, aqjeq mirnae aernar, heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu garma tiqkanr pyeuf mae. Ardanqbae-anr sanqbof yawhuiq 49 yawnyir 28 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Tsawrjeuq 12 jeuq pyeuf-awr, dawq heudeuq khawf, aqyawfmaf-euq aqda zir jir-eu dawqpae paelar-awr, aqyawfmaf-anr maqya ghawq ir minav-aer, aqli yawqghaq yawq-anr khargeur-eu lof-aer aernaeq yaf-euq dawq pyeuf-eu mae laer. Teumirnae heu-aq, Yaqkov nae aqyawf-euq aqli 12 li 12 jeuq pyeuf-eu danzar deuq-anr aqyawf maqshir minav-aer dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Aqjox ngaeqghae naeq nga aernar, aqduimaf laftav paw ya hawler mae. Aqyawf ghaq-anr yawq nawr heujeq za mae, nawr heujeq mr nar heujeq ya pyeufler mae, nawr heujeq za nar heugar jawr nar heulof-aer guiqlanq za mae de laer aernaeq-eu dawq pyeuflar. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr ngaeqghae naeq ngae, yaeqbawq saerlu-aer maqngaeqghae naeq-a. Aqyawf ghaq-anr aqyawf geurni aqyawf dawq ngaeqghae naeq-awr nae, khoernar tiqghaq nar aqyawf zir jir-eu mae Yaqkov. Aqjeq jeq narhaq paq-aer sharnoeq paq ghae dawq-aq, aqyawf-euq zaqdeuq, Yaqkov aqli zaqdeuq khoerngae nae bo laer tiqpov taef-euq guiqlanq za mae laf-aer nar maqngeur-a siq. Aerkhawf, aqyawfmaf daef ghae ngae, daef ghae ngae, aqyawfmaf aqyawf da nae dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer yamr yashar-awr yadaef caw-awr, yamr-eu mirnae-euq guiqlanq khoer-anr yamawr-euq mae. Guiqlanq khoer yamawr mae. Khoerngae tiqpov taef-euq dawq ngaeqghae naeq ngae tavlaer aqyawf maqza-a. Aerkhawf, aqyawf aqda zir jir-awr nae, tiqzir sar-ir tiqzir, tiqdzo sar-ir tiqdzo aqyawfmaf daef ghae ngae, mrjeq mrkawv sarkawv janrjeq janrkawv jav-eu mirnae, khoer-eu lafkhoer nae aqyawf aqda nae kharngaeq lof-aer guiqlanq keuvle gar yamawr mae. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khawfni heulof mae. Nawr hawr ngar Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq nav za mawf ngeur nar, Miqyaer gharduq gar yamr mae laer aernaeq mawf mir-a. Smr jeq tiqjeq arsaq-eu jeq-aq, aqjox nga aernar, nawq-euq tiqzir Miqyaer-anr sarjax zif-awq. Nawq-euq tiqzir Miqyaer-anr sarjax yazif-eu mae. Arlawq, Yawrsuv sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer taq-euq, Yeqpuqner-euq aqli Gaqlaeq-anr Yawrsuv dawq ngaeqghae naeq-awr, Heqbroq meuq bifcaev naeq-euq mae. Heqbroq meuq-aq, iqnan keuvni gaqnav arjeuq Yeqpuqner-euq aqli Gaqlaeq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu meuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr aqyawf sarjax zif-eu lafkhoer narhaq geuf-eu mae laer. Heu-aq, aqduimaf siqnya paq-aer ghae-eu Kaqnaq mirkhanq-anr urler-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr Yawrsuv Morseq-euq danzar danlar-awr nae aqyawf geurdeuv deuv ghaq jir-awr nae meuq sarlar ngeur nar, Gaqlaeq-anr meuq tiq meuq jeqbir daeqbir naeq garkawv mae. Aqjeq mirnae aqduimaf yasiq nya tiqjeq pyeuf nar, Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuq-awr nae oedov-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, aqpiq aqpoeq deuq-aq, teu Yawrsuv hawr-eu Gaqlaeq maqngeur nar, Kaqnaq mirkhanq-anr maqya urler-aq. Irjirtuv mirkhanq-anr nae oedov deuq-aq, bawrtsanq bawrdanr yashir jir-eu mae. Aerkhawf, Kaqnaq mirkhanq-anr ya urler-euq teudeuq-aq, gar bawrtsanq bawrdanr can ngae daefle-euq nanqzaq nanqsaev deuq oeqpaq oeqma pyeuf-eu deuq taef sheuq-awr nae urler-eu mae. Yawrsuv hawr-eu Gaqlaeq taef-aer Morseq nae ardanqbae ngae nae cantae-awr nae, marmar dir sarjax zif-awr marmar dir aerdawq narhaq-awr nae daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Morseq zir jir-eu nar, Yawrsuv aqyawf danlar-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr urler jir ngae tiqjawr, mirkhanq dawqtawvluf geurdeuv ghaq jir-awr sarlar ngeur nar, Gaqlaeq-aq, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr Miqyaer-euq sarjax zif-eu tiq ghaq pyeuf-eu nga laer aqyawf hawmawr-eu mirnae, Yawrsuv nae aqyawf-anr Heqbroq meuq laer tiq meuq bicaev caev naeq-euq mae. Teumirnae Miqyaer dawq jawrle lafkhoer paer taq lawr, iqnan keuvni Gaqlaeq-euq zaqdeuq uvdeuq, Gaqlaeq-euq oeqpaq oeqma deuq-euq meuq pyeuf mae laer hawsher. Gaqlaeq tiq ghaq sarjax zif-eu baqdanae yawqha-euq zaq-anr keuvni iqnan keuvni-eu Miqyaer-euq dawq sarjax zif-awr aqyawf guiqlanq za-eu gar yamawr nga laer. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Kalizaq-euq khawf ngeur mae. Tiqhaeq nar, paershuir tawqkhof-ir dzer, tiqhaeq nar, pawqlawq tawqkhof-ir dzer, tiqhaeq nar, naef-ir sanrkhof tawqkhof-ir dzer nar, heulof ghae-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq sarjax maqzif-eu mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax maqzif-eu mirnae guiqlanq maqza nya. Nawr ardanq bae ngae nae Yeqsur Kali-anr yasiq nya-awr, nawr ardanq bae ngae nae Yeqsur Kali-anr ya hageuf-awr Kalizaq laer pyeuflar ngeur nar, daef khawf shir khawf, ardanq bae lof-aer arsaq saq ngae keuvni-euq nawq-euq tiqzir Miqyaer-anr sarjax yazif-eu mae. Nawr Miqyaer-anr sarjax zif-eu baqdanae taef-aer, nawr Miqyaer-anr sarjax zif-eu baqdanae taef-aer nawq-euq tiqzir Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Miqyaer dawq lafkhoer taq-eu tsawrhaqzaq aqyawf aerdawq narhaq-awr nae daef nar, zaqdeuq-euq oeqzir keuvni-euq aqyawfmaf-anr guiqlanq bi keuv-ir ma laer aertaq-euq mae. Zaqdeuq-anr teumirnae iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha sarjax zif nar, yawqha-euq zaq-anr keuvni guiqlanq keuv-awr, yawqha oeqpaq oeqlaeq oeqnmr keuvni-euq guiqlanq keuv nga laer Miqyaer sarjax maqpuiq nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf iqnan yawqha sarjax zif-eu teu yawqha-euq zaq-anr khawf yabi mawr, yawqha-euq zaq-anr khawf yamr maeqnaeq-a. Tiqnan yawqha zaqdeuq Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif khof lar nyani gharduq heu-aq nawq-euq ngaq-euq gar yamr-eu jeq pyeuf-awr, nawr guiqlanq byankhar-eu daefzir pyeuf nyani gharduq yamr-eu jeq heu smr jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan arsaq saq-eu dawq heulof-aer aernaeq mawf nya. Yawqghaq navluf guiqlanq za mawf-eu mae. Yawqghaq navluf guiqlanq zanya-eu mae. Aerkhawf guiqlanq khoer aqjox-aer zanya-awr guiqlanq khoer byankhar ni gharduq aqjox yasiq nya nga aernar, heu smr jeq uqshoe ngaq nae mae ghae heudeuq yawqha-euq nuima lafkhoer tiqpov jarjiv jivler kar-eu, yawqha-euq nuima lafkhoer tiqpov sharnoeq ler kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq nawq-euq ngaq-euq gharduq Miqyaer guiqlanq bifnaeq mawf-eu, Miqyaer guiqlanq biza mawf-eu garkawv pyeuf mae laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heumyav taef-aer ghaq bif-awr nae-eu maeqnaeq-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf.